tay tơng hai ni ma tơng cảo lô. Ki mư tơng cảo, ki khá tơng cảo, hết máy tơng tơng dục. Lu à, mi chiu tẻ củ cảo cái này. Cái chai là mi cải ông mi đảy, mi đảy ra, sau này mi đi ngồi cả đêm, cả ngày. Chào na, các anh em na, các bạn na, buổi sáng na, tốt lành na, bình an bình yên na, đi cầu lộc cầu tài na. Chào các bạn bè na, người nào cũng được lộc nhiều na. Làm ăn đắt lộc đắt tài na, các anh em na, trên Facebook na, cả nhà na, video na. Còn thầy này lúc nào cũng trên thì chán, buồn nhất lắm. Ít cân mà là hết thích, hết then, hình then, thì pen hình then, ông khen khang, ông mà là tê, văn văn là trên hình khẩn. Tôi hết bình an bình yên này lô, ví dụ mà hết ăn hình on là ví dụ văn nghệ, sân khấu văn nghệ đấy. Cái học của mình bên tục lên, bên đây, hết bên đây, on ăn hình on đã bên đi ra, ông Phạm, người bạn chị mẹ, bên đi. Ông là nhắn tin tới hiểu mà xin hiểu bay. Nà, kí nong nà, kí thiếp nà. Ê, kí pi nong măn tên tơ ngà, pay cáu khảy cáu mau măn đảy măn đỏ lao pet. Tơ chiếp, chúc đêm là hết ăn hình then đảy đi là. Pi lu thứ dù lơn mãi mãi lắm, như hắn là tắc văn là trên hình đấy lắm. Cầu khảy đảy đảy, bình an bình yên đến na, các em na. Tơ tiên, tin vào là cầu khảy cáu mau là đảy đảy. Cầu lộc cầu tài để các em là bình an bình yên được đấy. Các con chăm ngoan học giỏi thì được đấy. Cầu lộc được lộc đấy. Đi chợ, bán chợ, đi chợ, bán hàng, đắt chợ, đắt lộc, đắt tài được rồi. Bình an bình yên, gia đình mình, các con cháu mình chăm lớn học giỏi được rồi. Tôi phát cái. Chào na, cả nhà na. Thầy chào các em na. Chào các em các con na. Buổi sáng đi đường na. Con ơi, khắp bơng đi hả? Đi. Hóc cả bơng nó khăn tiêu, bơng đi nóng tiêu thầy. Đấy. Các con cần nhìn, thầy khắp bảo rồi. Sing khay đăm na nhay. Hảư măn nẳng bơ săng ăn, sing khay lăm mà hả. Chúng tôi lăng tay lê, lịch sử là măn ha lấy luôn. Ăn này păng pháp, păng khay luôn. Păng khám tiêu dế luôn, lịch sử đáy luôn, các em ạ. Các phương không phải là thầy bảo nha. lỏ đảy lỏ hả pên. Mơ đảy khai tốc khai lô ching ư a, chăng ngô ta ching ư a, ching tàu đảy đảy bai đi ơi. Mơ đảy đi tàu nhặt đảy đảy tảy, ma ma tang tảy, ma đảy ma pơ khak, chu pha phung hạp tang chu khay. Mơ lục mân phung tang ca đăng phung, lục mân ting ma mơ đảy ma tên đảy tên pang. Ching ma tên lê chu pốc su nha căn tên pang, pốc pa na tê, đi lê bun chai sao. Na pang căn tăng chai ha na. Lê này căn câu phục câu độc câu tài. Đi mơ na lê đa pang. Đa lê thân tăng đa pang căn lô đa lê thân mê thinh đa pang căn mê mu ba lê lê cha kong pang cha ơn. Lê này chai mơ khai họp sính mơ đinh nhà giao họp chu. Lê này chai ư chai cung chai căn chai kin chai pet tổ ti tang hậu lăng ti lô lông tăng chai sao lông tăng chai hạ. Cắt bơ khân lô chân ngang ca lê cắt bơ khân tăng lô chân e bơi. Lê này khân câu khay păng tàu mau lô con chinh con con lê răng lê thị tô ta e tô. Cung khai lô ta e tô a khai tham thịt thị pi lên pi lên tôi ma chinh khẩu lô. Mân phung răng phung họp ét đang ét tô a tham pẹt pi lên pi lên tô ôi. Nư vai van ăn khay nư đang lau nư sạc văn văn ơ pay hay ôn khả pay na ôn ca au. Ca khâu a tu thê kin khâu khiếu vi ư sao kin tăng tu hà na. Ăn khay bồ tàn văn bồ đài kin na na mơ này lợi văn cơ văn đài mơ ma cả khay văn đài hà. Ma tên tê dụ cốc bàn ma tên đa păng dụ cốc su lê này lê phiu păng păng này phiu lê. Phiu lê mi sắm lê khân tang ló phiu pa mi sắm pang khân tổ lê này sắm pắp cha hạ tắc cung sắm khân tàu khân cầu tầm hương. Chinh ngư a na lê đa păng dụ cốc su nhà con lục mân mà đa păng cốc su a nhà căn dụ cốc văn nhà thương. Lê này lê sắm seng păng mây sắm lê sắm lê lê phong sắm khăn cây cô na đen mi tông sắm khăn cây seng hồ nung a. Lê này lê thu hồ lông phong tang ta linh tinh na chinh châu ca mắc mây hoa qua mi đô môi lô mi lê rô chinh người khai to khai. Mi lau đay sinh a mi lau lục thơ mực kinh kinh cốc số a sinh phạt mi lau mi ngai mi sa sa cốc ba mực kinh căm kinh đan kinh cốc ban ma sinh khay a. Sinh khay sinh phạt lốc tha bưng chu phạt chật bưng đi tàu chu khay. Lốc tha bưng chu phạt lốc sai chật bưng đi chu khay a. Tàu chu khay không đe wa lốc bưng chu phạt chật bưng đi tàu chu khay. Mi ngao mi phạt kê mi phạt chu mi phạt kê tay tăng chật bưng lốc tay đô. ꞌlạ tắt tu mong păng tắt tăng mong lưng 30 pi ꞌmá ꞌva 25 pi ꞌmá thưng. Văn văn tô khăn lê khăn tang bô khăn pang khăn rổ văn sơ khát thưng ba khát khăn rơng ba khát khát tin hắc khát sai khát tê. Tô khăn tô thê bộ pin pin lục bân tô gian bộ bình an lục bân tô thê bộ hào hỉ lục bân tô tô thê bi tang bơ đai dỗ tơ rong bi lê. Bi lê tơ đai nai a bi tang păn a nam đai sinh a sinh ngau đai kê đai rô mô sinh cao hà đi. Sung mơ quăng tao ca quăng ha linh tao tỉnh phu a linh tao chăn ha ba linh tao chăn a la na minh thị minh thị a. Ha linh minh thị lòng say mơ ha linh cốc a thần tốc kê wa mơ cô cô ha linh sung lòng thô nơi. Mơ gông tao sung phay sung tô này lòng say sung tô này lòng lẻ ốc bắn tăn kinh tương há vai na sung đảo. Na kinh lau lô cốc sô tay tao chú sa cốc bắn tay lô lô tay tiêu lô tỉnh trang tay lơ tiêu tao những phi ya ra lô thơ tăng tay. Chân phi ra hứa nam lau tăng thai lô lau tăng phân lô pháp lô tay tăng phân lô tay lô bên lau mô kha na. Cắm đế này, cắm đế này. Còn ăn cắm đế nhà, tứng à. Tứng đế nhủ à, ăn xong nhà, xong bóng xong ăn tiêu mà. Mà ba làm đế lấy. Mà ba gọi xe từ sóng đâu. Đi đế lấy cái tắp cái lộc. Cắm ăn ổn cái lông này, cái làm cái này. Cái đó, cái đó mà nó, cái đó phụ à, nó cái lông kinh là lẩu đi phụ. Ô, ô, lô cao văn văn, a, na đi, a, xê, xê pang. Xê cao khay âu ta, đập pang cầu màu âu đáy, ơ, lơ can kinh ma pháp bảo bình, ma, lơ can pi tốc pi kinh, lô đáy bình thâu a ca. Pi tốc pi thâu van tăng tốc van ma sinh ông cháy sụ ma van ông sở sụ ma sinh, ô, lơ can phân tốc thác ma sinh, ôi, thăng chữ ma. Năm nong sum phay lơ ma ron câu lơ ma tăng tăng lô pháp lô thay lô pháp lô pay a lô thay lô thê nau sụ tân lơ. Au lai pháp a pi hình sinh au lai khay lai khinh pi ác lô tưng khay pi tòng hay khar ma khay lô tòng ra khar lơ. Pi mơ khăn khay khay nhân châu hô hô lộc châu kinh đêm kinh bố lộc song đàn kinh tắc ca đinh họa hô. Mơ đang chẹt biên quần dặm thiên công quần cô chủ công chủ cô a văn quan a khám tẩy công cậu tơi quan. Chắng tơi khửn pên mo a hả tơi khửn pên pháp pên khay pên xin tô cả lông say tô nay hà lông lẻo lông cốc số ly ly vai ốc cốc bà na ngày ngày ốc bắn tăn kinh dương. Ốc na cương kinh lau lau cốc số hùng lương a bà tăng ngày số cốc bà na hùng cho ơi. Khay kê ma kin lau sum sư, khay kê kin sa kin tang sư ngỏi kin nói pao lai kin lai sum pao tai. Pa ra ra păng mày sang ca đeo căn păng na lông kin păng căn păng mê lăng nga kin păng chích tê na tạc păng kin tăng bô mê tha ơi. Sơ lao đảy kin păng chu pháp lô đảy du păng chu thay păng chu pháp tảy păng păng chu thay tảy lô lục păng đảy kin phúc bô. Pra nam đảy kin phúc pi mô lum a cốc su đi khay tu lách mông vàng. Khay nông khay kê khay tu khang mông choi nhà vô nhà vàng nhà cam nhà tung khay tu lách đon pang khay tu khang a đon đi. Lê này lê văn trang pang này pang pang đỉnh pang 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 đăm ma lê phùng giang lục pang na phùng ho lia. Lục tàu bộ đăm pay cả ô, bộ đăm bộ đăm lục pay cả tay, bộ đăm pay quần khay, bộ đăm pay quần phát. Ô phát chế tay ta, tay lô tay lô. Mưa là ngó tay châu quân ô, mưa nắng cha phong cha quân thổ, thích bưng đi thổ phong. Thích thổ tí tí kỳ đây linh nga, nhằm ta mưa là thân khay lăng xứng là khe, nhìn kỳ lăng là nhìn, mưa xa vẫn an là xa. Cô công thổ tí cô quất minh là xa là tay hô nga, thủng cô ra lăng sau lòng lăng say quân tay lăng hăm lòng tay say khá là tay. Tô công ơi khay tu lẹt tu ya, đồng qua na khay tu ca đỏ binh a khay tu ma la ma công khay lô binh lô pháp lô khay lô khay lô cha la ma công ơi. đảy ꞌlô ꞌtẹ ꞌnạ thử đảy phai a. Đảy kin păng thổ công, đảy kin păng thổ ti dú cốc đung tu bản thổ phan tu son. Hảy mảy ching păn tong ꞌlô đảy lục lai lan ching păn ba na văn văn ơ ching thổ công thổ ti. Thu cô đảy dô thu cô đảy kê, khửn thu cô kin dơ, khửn tang đảy kin bók. Ăn vai kin bók kin dơ, thu cô căm vai thu ti căm phêu. Xin pi da hơ thơ căm phêu lông đai, da hơ da con đa căm vai lông páo a thơ đảy kin păng thu công đảy thu păng thu ti. Păng thu ti mà kin lâu a tay tam, kin sa du tay lô, tay lô. Tơ nhăn đa lê đa pang. Mơ nảy đa lê dụ khóc bàn đa ba khóc dụ lục mưn na phung giang, lục lan mọc đa phung hó a ching bơk păn bơk bơk păn đay. Tơ mà cát đay ba đay hà pinh mà tiên lê khóc păn pinh pang khóc số đi lê khửn tăng đi pang khửn đổ đi lọc đay tai đi pang khửn tăng đay sinh. Tơ nhăn đa lê tay tăng ca, con nam nhăn đa pang tay đổ. Khửn đay khong lê tụ lê tam thắng đi nhà thầy mơ thắng thầy sầu cai. Sen tô đi ca thầy phủ thầy chữ tâm tô đi ca hông sen thầy phủ bảo chữ đi ca thầy phủ thầu thơ văn vang. Có pha bữa thầu trà thầu múng văn vang mơ thầu múng văn con đay pháp đay thầy đay xin tăng pháp tăng thầy tăng xin. Đi ca ca tháng mơ a lăng đi kia đi ca tăng mơ ca văn chủ pháp chủ thầy. Thầu tăng pháp tăng thầy tăng xin thắm bị nhà thầy đi thắm thầy thầu cai thầy phủ ma thầy. Nhà thầy nhà xin mà leo a mơ văn ti là sa thầy sa là so na xin có pháp thầu thầy hùng cha mơ cha đầu ngọ. Ti mơ các lắc là sa là chai là son có pháp thầu thầy a chính lăm tang mơ cha đầu lăm chính. Ti mơ cờ tang chính thăng là sa có khói là son khối buôn thú năm ti chân tàu lộc đường tàu cậu lộc là son có pháp thơ a hùng cha cha đầu ngọ. Xin có pháp thơ văn và chắc văn có mơ mê pháp kệ về pháp đồ. Ô tăng pháp tăng thầy tăng xin vài lòng số đi đi. Thầy lô vài lòng cốc mà là ngày ngày. Thầy lô vài lòng cốc số cân phải. Thầy kê thầy lô lòng cốc văn cân bờ lòng văn ta kinh dương lòng nát đường kinh đầu. Kinh đầu dù cốc bàn kinh xa dù cốc số. Cốc số nhà văn cốc văn nhà tơ ngàn nhà tơ tẩy tăng thầy lô tẩy lô. Tẩy lô lục phơ lô xê ba, tẩy tăng không tâm phân làm xế lê, xế lê cốc ba xê ba cốc số lê lê chạy sau bằng chạy hàng. Lê này mà phân câu lộc câu tài a, kinh mơ lê câu lộc câu an lê câu a in a lục phung ca, ca tăng phung kinh. Mi lê dù cốc số thợ đây nai bơ, bơ này mi pang dù cốc ban con nam kinh đây sinh, đây sinh ao mi pháp kệ pháp lục thâu thơ bẩn ba. Cốc pháp cha lầu bẩn cô na, tăng pháp tăng thầy tô ca ma say, tăng pháp tăng thầy tăng sinh tô hếc ma côn. Kinh mơ là kia long chăng tì pên thái, vải vải long chăng tai pên rủ long tâm sông tung ngang. Sông tâm tì quân nhung sông tung tì ngang, lê ơ sông tung tung lô lô sông tâm chói ơ. Ngao thầy kê la kinh lầu la, lòng ơ thầy tô thầy lòng sông phát kinh ngai lòng sông tai kinh lầu. Sông kinh lầu lô kinh nổi páo lai kinh lai sông páo tai páo ơ lúc thơ lầu bẩn bẩn kinh ơ ốc lô ma âu kinh bẩn bẩn na kinh xê pang âu a. Xê pang âu khan xê lê tu âu đắc mơ lê mù tông pang chói bô hơ lê thúc chói bô pang thúc kê bô thúc ngai pha bẩn ba bô thúc ngai bẩn bẩn con. Âu thầy kê đảy tăng thầy lô thầy lô tư nhăm sinh mơ khăn đảy khong đảy tu đảy tam. Xê mơ khăn khay lô kinh dụ cốc sô tay ta ngã thầy lô thầy kê dụ lộc ba ngã tay lô. Kinh xê ngã mơ khăn ma pốc lô lô pốc pô mơ lư ma dụ lư thê sông khăn lô lô lư ba. Sông khăn lô lư ba sông khăn lô lô đẳng tay lô lư bân lư pha lư ba pha sinh ba lư bân sinh leo. Sinh mơ a tinh đàn ơ đa, khân phá pẹt phá đăng, khân phá pẹt ổ cha na mơ đay phá pẹt phá đăng mây bô giòn. Tinh đàn khân phá pẹt phá đăng bô giòn, tinh hầu hình binh hầu ác lô, ơ đay a, mơ a sinh lịnh xê tang. Sinh hầu mê lư phá lư bân mê binh pa na chang hả ca chang lâu. Chang hả sinh pa chang lâu, dùm sinh leo a. Sinh mơ dăm khay. Khay ké thiên chư, khay ké mượt mưng, khay ké mượt ba na, khay ké lòng cốc số a za li li. Vai lòng cốc ba na ngày ngày, lòng cốc số sôi heng, lòng cốc ba na sôi minh ơi. Chính lai khắp lai khay, có khắp các lúc thơ lúc ca khay, chính ông cha ông họ. Văn con lai khắp lai khay, lai khi nơ pay mưng âu đây sư pay mưng chầu cưng pay bàn. Văn văn lô phá lô cốc đi ô thổ đi khay, sinh tăng pháp tăng khay tăng thiên lúc thơ lúc khay ông cha ông họ. Ca to khay bơ Bắc Giang là tỉnh hiền lục ngàn là hiền nơ, bơ xa Thanh Hải là xa thủ công tô đi chai dớ minh là son tài hùng. Tô ca mà say có pháp lục khay lục thơ sĩ tô này mà lẽ wa lục mân yang mà na. Theo thầu thơ thầu cha tròn tư xét thư ta tròn tư xét chủ cốc ban mà phật thư ta chủ cốc sô. Tròn tư xét âu thông tròn tư lòng âu đắp ta chính người và và ninh khay kê tay tang thế lô mà tay lô pháp tơ sủ mà say say ơ sủ mà leo. Mà kín đau an mà kín nơi tang lô cốc bát cô hồ. Cô lúc pên pháp pên khay vớ pên pháp bộc đại pên khay pên thiên cô tu pau. Tu pau thiên giả ti ca tu đại thiên giả ti cô. Pên pháp ti pay pên khay ti cân lục mân keo ca. Máy á mi nói su mà pay mi lai su mà si. Keo ca mặt pay mi lô môi lô mi leo. Tu pháp mà kín tàu cao an. Lòng tăng báo tên bảo cô lục thơ lục khay. Tô pháp ti pay lục khay ti thải ra ơ tăng pay ra ơ tăng khai. Ơ ba chào ơ tơ pay mưng chào cưng pay bản chào cưng ra ơ lục tăng pay đai chào cưng vô ơ ơ ao pay pau vô ơ đai ơ ướt pay đai. Ba ơ lục mân ti khốn theo khốn ngàn. Khốn theo pay sĩ pang khốn ngàn pay sĩ lì pay sĩ lì âu khăn mơ mơ pay sĩ pang âu đắp. Pháp ơ súng bảo say khay dâu súng bảo leo a tăng pháp tăng khay tăng sĩ nam. Tô ca mà say tô khay mà leo lục mân mà tròn tư sẽ tha. Tròn tư sẽ cụ cốc bản tròn tư tha cụ cốc số. Tròn tư sẽ cụ thầu cha tư tha yang thầu ốc. Tròn tư sẽ âu thông tròn tư phép âu đắc ta chính pháp âu vinh lô bình thầu a ca. Ca hư thiên gia lòng chân ngang bố dương ca lòng chân ép bố hư thiên gia viết ba khẩu hô bố hư dương can ẻo hô khâu ca ngưng. Bố hư thiên gia ba lô ba bố hư dương căn ba lô lơ. Lô khâu ba lô ma lục khâu bố đầy. Lô khâu ba lô lơ lô pháp lục tây lô khê na lục tâu la bố hao ơi. Pay kê lô ma phắt ca chang, pay lông con âu ca ưn âu la dài sâu hoan pay chảy, pay lông ca nắn đây ma lông hư. Pay kê pay lông kham bác sĩ phương a, chính nam phương nốt con lô lộc ma phong pay kê dần lô bô ma hư. Tép lục khâu văn văn căm tinh đàn ơ xê lê xê pang, văn văn xê lê câu lộc câu sai. Câu lộc ti ma ngai, câu sai ti ma tô ơi a. Văn văn ơi câu lộc là câu lê cốc ma na câu pang cốc số câu là lê cốc số câu pang cốc pang câu đặc mi lê cốc pang na mư đẩy đa pang số cốc số. Thân cốc số mi mi cốc ma mi tê ngơ cân tăng pháp tăng khay tăng thêm pao lê pao pang lô cơ jăng pao lê cân chô hạp. Tong con nam pao pang cân tăng chô khay khay kê khay lô nam tê cân pin nam pang cân cân lê cân chô pháp ô may vơ pang may cân chô khay ô đắc ta. Kinh ma lẩu sung sơ kinh sa cân pang hỏi kinh nói pao lai kinh lai pao khai lô tong căm cân tô chọc chất đất cân tô chô. Mơ khai căm ba mơ thả căm chọc căm chọc có kinh sa căm chọc ba a kinh lẩu. Ma kinh lẩu vẫn nhung ma kinh sa pang lì lòng kinh lẩu vui lai a ma kinh pang cân vui quá. Đi vui ve tay tang lô pha ơn pha la thay lông thay kê đa đi vui ve tay lô lô thơ lô sĩ pang. Ta ta qua nam sĩ lê, yang sĩ lê gờ lay phong, ta qua nam kinh pang mơ lay tô lay cảm nhưng kinh lê kinh mơ văn trang. Pang may kinh tăng văn đăm, lê này lê thiệu pang, pang này pang thiệu lê, a thiệu lê du cốc ba thiệu pang cốc số thiệu lê thiệu pang. Bọc lục phơ nga, chính người a phung giang. phung ơ, bư phung ơ, băt na quang, na con ching ơ, lộc con na lê, ching a lê, ching a ti a lan. Ching ca tơ khe mơ na, ching ơ, lộc con na phung tang phung ching lô, ching ơ, phung ching tê ta, ching ơ, la hải đăng, ching pao lê pao pang pao bỉ cân chăn pao khăn cân ching theo lê theo pang. Pao ca lục ca lan ca nam ca nư, pao kiên pao tô pao khăn na pao cân lô khắp lô thay lô khen. Thay kê khuôn kheo khuôn ngàn ma kin lảu cốc ban kin sa cốc sô. Thay kê khuôn kheo khuôn ngàn căm pít khảu ti vết, căm sẹc khảu ti bên, bên au tên au sô au khăn mơ rục mân na ching ơi phung giang. Ca ta lê sĩ ya ching hà tên hà sô hà khăn. Ca nam ca lư khăn say ca mơi vi khăn leo khăn lô pháp lô thay lô khen khăn cốc sô nhà quan. Pao tên khăn cốc bắn thay kê khăn cốc sô chạy sao khăn cốc bắn chạy hà na mi lê khăn lon khăn mi tăng lon đi ya. Lê pao lộc pao tai pao an pao ê na pao tên pao sô pao sô bô đọt tang pao khăn bô hử khăn lọt lô a. Lọt lô bô đảy lọt tang bô hao say kê cuôn tang lô say lô cuôn phong bưng. Cuôn khăn tiếu lô ching chang cuôn lô pháp lô say bê tiếu tang ching bì. Ching pao khai tóc khai. Mơ khăn a ching ơ lăng sớ lơ la seng. Tao lộc ơ la hỉ na mơ sa in chek la sa tô pong tô ti na bên binh la son tai hông. Đảy nhìn tinh đan đan khăn tinh đan đan pong thay tu lật lọt tang mơ thay tu tang đon đê. Lê này lộc bấn phung giang ca tăng phung tinh na đủ tu thê mi pang lộc khăn bơ nông mi lê mi lê cốc pang. Bơ này ma đa pang su cốc su mi lau tơ đay nai a mi pang con nam phung tăng đê su su ô pong tu ti. Nông lang say cân tay bơ nông tay say cân phai a. Lê ma pao lê pao pang pao lê cân phai chang thô kong sing thô kong ma pao pang cân đăm. Pao lê hà tên hà tô hà khăn lộc bấn phung giang ca tăng lộc la na phung hó ư ya ca lộc ca lan ca nam ca nư. Mi lê ma ơ cốc sô chạy sau đô mi pang cốc bắn chạy hà na lê cốc phúc cốc lộc cốc tai cốc ăn cốc yên. Lê cân tăng đon cân pang cân ta đon mi chạy cung chạy cam chạy kêm lô chạy pet hô ti tăng hô lăng ti lô. Chạy cung chạy cam chạy kêm chạy hot sik mơ đi nhà lao hốc chô. Lê cân tăng cân pang qua mi đon mi cân cha đon cân cân hô lai khắp cân pang cân ti đao tai lô. Au thay kê thay lông a nhà, mơ khăn lai phong lai khai, mơ khăn na dũ khai lô mơ tủ thê ơi lộc mân phung giang, mơ tủ na lộc mân phung sinh ơi nè lót tay cô lông mê. Lộc mân phung giang ca tăng phung sinh lô, mơ tủ thê na along ta bạ lê. Mơ khai tô khai mơ, pao khăn lai phong ơ lai khai lai tủ lai tam. Sinh mơ khăn khai na ai mơ khăn khai nẳng du nẳng lông du khảu sung nẳng kê du tăng khảu khảu thơ. Du tăng ca khảu giác bắn ba ra nẳng kết vịt quân dăm chỉnh chay. Ong chỉnh chay mi bum chay chỉnh chắp mi bum chắp bum chắp mi lai mòn bum chay mi lai dơ na. Ma kin lau chay sao ma kin sa tầm chay hẳn lau chay sao đảy nai pang chay hẳn đảy kin lê cân đảy lê ra thiêu lê thiêu pang. Thiêu lê cân mi thinh thiêu pang mi mù. Lê mi lau gơ đảy nai pang đảy sing bay mơ pắc vi a ching ta tê mơ phung giang a. Bay mơ phung ta lô ching gơ tô ta ma say tô nai ma leo đăm tê đăm thâu đăm năng pốc mi ô chô lau mi say a. Ô pốc mi ô mơ bay chu mi say mơ con đăm tê ma con đăm on đăm lăng ma theo a. Các con các cháu du tu thê mi pang, các con các cháu tư lòng mi lê, mơ này lực phân phước lực phân đầy mà đã lệ phước ban đa pang cốc sô. Mi la mi lau đảy nai mi pang đảy sing ma cốc sô kin ngai, sing au mơ đăng tăng mi ta sing phung giang ma cốc ban kin tàu ma cốc sô cha. Theo tính đan ma cốc ban ô ngô tăng pháp tăng khay lục sô cha ca. Pháp tăng khay tăng sing con nam sô muông ho ơi cốc mi ô chô mi say. Cốc mi ô mơ pay chô a mi say mơ con tăng pháp tăng khay mi pháp tê mi pháp lông lai pháp pa tô tông lai khay lai khế nau tô lông. Ma kin lau sung sướng ma kin sa cân sướng hot. Ô lục cân mi lau chăm ma, lục điệu đi. Cân mi lau chăm ma lục la la mi sa chăm hư lông chăm cân tô chok chặt pet cân tô chô lông sông bốc kin ra ba. Lông sông ba. cà lục cà lang cà lang cà nư ơi à. Tơ đảy lộc khảu mỉ ăn khay ti tan, lộc khảu mỉ ăn mau ti đảy, mọi cơn ti phinh lủng phay, mọi ong đảy lủng co à. Tơ đảy cà tu đảy minh pek cà sek bình yên, lục cơn đảy sự đến vạn a đảy. Ê mơ tu cơn đảy à, là thong bông ăn phak si phak cà na đinh à, nhờ khai to khai sing sai tăng tộc tăng sing leo. Ô, ngô tay chậu cơn nẳng chào thả bên xăm khả măn pá tăng hẹt lao bộ phê tăng kinh bộ măn xeo phắc bộ kinh sai bộ ngài bộ kinh con. Bộ cơn dù tu tê mơ này mà đã lệ đã tăng đã lệ tộc mà đã tăng tộc số bí lâu thơ đảy nai mù ngài con nam cơn tăng đảy sinh ngô tay chậu cơn theo tinh đan nà nát khoan. Theo tinh đan nà ô đô nơi à. Sinh cơn lai con mơ lai tụ lai a tam. Tăng tộc tăng sinh sai tăng tộc tăng sinh leo sinh cơn mê mù ba đê à. Chính người ba sinh a chính bê mù bê ba la chính người à phung tăng ca tăng phung ngọc. Sinh ngọc mê sinh kệ ma có mê sinh on ba theo theo lê theo bang theo lê các con các cháu bữa này ô. Lộc phước lực văn đầy giờ ma khắp thầy. Phần đầy à, tinh à, chính chặt ngột lỗ mở này à, chính đi câu nhắc tay đầy tay đi. Tơ ma khắp thầy ma đầy à, phinh hà phó mơ lục tơ phùng giang lục ta phùng ngọ chính ma đa lị đa pang. Đa lị dụ cốc ma đa pang cốc tơ mi lau đầy nai mi pang đầy sinh ê tinh mê mụ ba đầy à. Cần tính đàn chô phạt cần theo tinh đàn chô thầy theo tinh ma à, bô giàn theo binh quan còn nam ô tô na. Ma thưng cốc sô a li li ma thưng cốc ba na ngày ngày au đây khăn bộ khăn mê khăn lục khăn co na. A tên ha tô ha khăn na cả lục cả lan cả nam cả đồng tê a đồng ha tên ha tô ha khăn. Si ngau khăn tô khăn mê khăn ma con khăn lục khăn con na ma theo a ha tên ha tô ha khăn. Ma theo đế theo pang na theo lị na văn trang theo pang và na đăm đế cốc văn pang cốc tô mi lau đảy nai mi pang đảy sinh mi a lau khăn na phu khăn na. Bơ nai mi pang khăn tang phu bi phu au thăng ti ma đô phu ti 10 khăn ma chính a đảy mơi mơi khăn. Ma theo tinh đàn chô phạt theo binh tàn chô thầy ma theo cơ cốc sô đi đi a. Ti vai ma thưng cốc ban ngày ngày ma cốc sô ti chai sao ha tên ha tô ma cốc ba ma chai ha na. Ô, ti chai sao ha na văn chàng sai sao ha na đảy văn đăm ơi. Ơ này mơ tu thê ti thắt sao tu na thắt than ti thắt sao cả năm ta thắt mai mai a chai ha na từ này vô hạn sao khăn ma từ. Vô sao khăn ma từ ơi mi đê từng thăng mi pang từng từng a lục thơ đô. Chính ngau có chai ti pân thai. Mê sinh mê mũ ba đê mơ đăm cha đăm thâu tóc vì ô chủ mi thầy năng thâu tung thâu ra chất viện con a dăm. Chính tố cạ ma say lô tô này ma leo khâu chăng ti li li khâu chăng cai ngày ngày ma thưng tóc sụ nhà quan. Theo tình ba tính đa na lục sư lục thầy ma tóc ba na pe na bơ ma thâu sống pháp kinh ngài khâu sống cai kinh lầu. Lầu này kinh na đa lì kinh chai sao lục kinh này lì kinh chai ha na mi lì chai sao chính đảy nai mi ngài a mi ha mi lầu dân kinh na tong ha mi đảy sinh a. Sinh ngau khai tóc khai khâu song bọc song ba. Lê sinh mê mụ ba đê lê này tiếp câu tàu câu tàu thô a. Ô, kì pơ na kinh tơng tăm câu tăm kiều câu kim câu ngân câu ba ngà tư phít ma tăng khăn thử năm ma tăng vi. Câu chăng tỉ pên pha, câu chăng tai pên bơ, câu song bọc song ba. Câu song bọc kinh ngài, câu song ba kinh tàu. Ma kinh tàu pô ma đai, ma kinh ngài pô ma pau a. Tôi sư phít kinh ngài đăm ơ, tôi sư lai kinh lầu. Khát tàu sư đai, mày khát tàu mày mơ a. Tô ma mi nói păn tô lăng bơ, mi lai păn tô tô a, păn tóc dù đai phải mày dù au chúc bơ khâu tăng răng bơ khâu au. Ô công thô ti a, chính là bên ta son tô cả ma say sum tô này mà leo. Ô, khai tô khai ăn lê khân bên hăn pang hăn phôn lê khâu tha pang khâu na ơi a. Lộc thơ ti lê bay pang. Bay lê khân tăng bay pang khân tô a, yang ư đăng tê ô con na đam quan tăng tăng hầu theo. Ư phít thâo song bók khít ngai au đảy ư ꞌva đư la đe lai song ꞌva kin lảu chăm lảu hên ꞌcọ. Em ơi, các con các cháu ꞌmí lảu chăm ꞌmá ꞌmí sa chăm ư ô thong khăm cơn tổ chọc chặt te cơn tổ chu kin đảy chăm keng pang đảy pang sảm đê. Lê này ư lê phiêu pang pang phiêu lê phiêu lê ꞌmí đảy mon phiêu pang ꞌmí đảy dơng kiêu ca mắc may ꞌmí đô thong khăm phăn ke cô na đen. ꞌMí sí phăn cay pheng hổ lưng ꞌmí tơ thủ lê này thủ mô lông thong tang tai linh linh na. Chưng nơ kha tó khai cọc ꞌmí ô chu ꞌmí thái sum hăn lê cơn pin năn pang cơn bun lai pha pa cặp mà tì hinh lô cặp tay say lai xin tì ác. Pháp kê sum tô tong say lô ngau sum tô lum. Kê mà kin lảu sum sung, hay kê mà kin sa cơn sơ ngoi mà kin lảu bun mà kin pang cơn tang a vui qua ư ya. Mê sing mê mu ba đê a ching phung giang phung hổ ma na văn văn chu cắp tụ mong pang, văn văn chu cắp tăng mong lê. Mong tha thính tỉ ma pa nhị ha pi ma thưng a lô cờ mư này ching mi lê a ọc tang mi pang ọc tổ mi lê khửn tang mi pang khửn thưng. Mi lê đai nai mi lăng đai sing lô sing ma thưng cốc số nhà quan sing ma rư thưng cốc văn khay kê. Lê này lê tiếp tàu tàu cầu tàu thu a tàu tâm kiều lê chừng chạy sao vang pang chạy hẳn lê tàu a ra lê cầu yên. Cầu phục cầu lộc cầu tài mi lê khửn chạy cung chạy cam chạy kê mi lê bằng khăn mi pang khửn tang đó na vi. Mi ơ văn quan thư khắc thưng bà khắc khắc tin hai khắc hai khắc tê. Ô thư khắc tàu thư đay mày khắc tàu mày mơ a phấn tộc thư đay bơ khay mày dù au chụp bơ khâu tăng răng bơ khâu au a. Au mi nói păn tô lăng nê mi lai păn tô tô lô lông ngơ câu kim câu ngân. Ô ngơ lê tơ câu kim câu ngân câu vàng tì tiếp câu tàu câu tàu tô bô khăn lông câu vàng khăn khăn bô khăn câu ngân khăn sa ca. Bô đay bun thân bun ba khăn nơ lê câu ngân câu vàng lọt câu ngân tiếp khăn lông câu vàng tê bư. Tiếp câu này câu mày bay bô khâu tì kim khay dù gai. Tì mày cân ơ hẹn lô ma chả lơ pha lăm pô tao pha ngã pô phẹt. Song bóc kin ngai vai lòng song ma kin lẩu. Kin cây cố ăn đen khăn cây khe hổ nung cây cố khân pao tin pao tô pao khăn. Ma đi pao tin pao tô pao khăn ma pao đi khân chăn pao khăn khân chinh pao lục pao đan pao năm pao lơ hao tin hao tô hao khăn. Khân ma câu ngân li li khân câu ma ngày ngày li li khân chai a mưa khân mưa họp sinh mưa đinh ya ra họp chô. Mi lê khân tang chứ mi pang khân lô mi lầu đay na mi pang khân đay sinh mi lầu khân ta mi pang khân tung lê khâu tha pang khâu na. Chỉ mi ba đầu tân tang ba vang khân khân lô khâu bơ chai cung chai căn chai kim. Nhà vô nhà vang nhà vô pay tang nhà vang pay thầy. Nhà vô pang nhà pang pong nhà vang pang chư khân lê sinh mê mu ba đế phục tang ta tang phung ho ơi a. Kia mi a ma hăn lê khăn pang. Ma cọc sô hăn lê khâu tha hăn pang khâu na kia mi ơ vân nga thì phung hăn lô thì cọc nhà sóc ngày gian. Cả nhà tao ai tưng nga mi ngoài đồng đình mơ păng phong sinh bà lê a. Chính mi khai hók sinh nhà ra họp chô na chô ngoài bộ mi đô ngoài lô sư mi leo. Lê khâu tha păng khâu na. Lê chung chung păng này chung ý lô lê bô lọt tang păng bô lọt lô sơ mạc sơ đay cọc sô quay nốc lê mơ tang quay nốc lầu mơ lô. Quay nốc bao tăng mi lê mi păng mi lê mơ nhà mi păng mơ phu mi păng mơ vịn mi păng tăng mi lê chẳng an. Tăng cân tăng mi păng chẳng thạc lê bô lọt tang cọc sô nô păng bô hư păng lọt lô sơ mạc. Quay nốc lê mơ tang sơ đay quay păng mơ lô diêu phúc tơ a ching mơ ana diêu phúc ta long a lan diêu ana long tăng quay tăng lê mơ tang quay tăng păng mơ lô tha dâu du câu câu kim câu ngân long sông bọc sông ba. Yên khắc yên tơ long sông bọc kim sa long sông ba ma kim lẩu a. Kim lẩu văn trang sa dâu kim păng văn đăm kim lẩu ti páo tiền páo tô páo lục páo lan páo nam páo lở lô tơ mi ăn khay ti tan. Tơ này mi ăn màu ti đay lô lô. sen bổ sét đổ na ƀing tay sên ƀing sên ling bổ sét khửn ơi. Ling mơ đa na lê đa păng pet cay pe tang ô sên ling au pe thay. Sên ling pe thay nhăng ma pet cay pe khửn tang pe tang a nhăng lai ơ ya ti păng ti đảy păng ti coi tu na đảy ƀing pe cạ sek đảy ƀing a in. Ôk lăng na đảy sư lin ngăn ta ai ơi ya. Ôk sư bổ tăm pe ca hô, ta quan nang bổ tăm lô ta tay ya ma cốc số nhà quan. Bao thử cốc ba say tê lục sư tê sắp ma pe si pang. Sắp ƀing long tăng ma si lê, sắp ƀing ma chỗ pháp, sắp au ƀing păn chỗ say ya. Sắp au thăm păn ƀing ma, cốc păn ƀing păn long cốc số lì lì long cốc păn ngày ngày long cốc số pên thai. Long cốc păn pên bơ nga sang păn ƀing ma cốc păn ƀing păn ƀing ma chỗ pháp ƀing păn chỗ say ma long nga chỗ pháp ma ác chỗ say long si pang. Sắp ma long long cốc số ti si lê, lục sư si lê pe tang, sắp ƀing si pang ma pe lô. Au ƀing păn nôn pháp ti tay tang, au ti sắp ƀing păn nôn say khửn sên lau ti tay lô. Tay lô sư pe si pang, tay tang păn nam long tang si lê, si lê au khan, si cu au đắt. Lê bổ hơ lê lót tang bơ, pao pang khửn tang bổ hơ pang lót lô ơi. Sư đê sắp lô ma lô say, bê ƀing păn lô pháp lô say ma chỗ pháp ƀing păn chỗ say. Ma hơ lục sư săng sắp ta tăng săng sắp lẻo say kê du cốc số sắp ma. Say lông du cốc păn sắp bơ a lục sư au khảu phước long khảu ƀing khảu săn long khảu ma. Khảu ma ti inh khảu săn khảu ƀing ti a lục mân phung răng phung hổ lô dăng a. Căm đảy khảu phước khảu than khảu phước ma thư cốc số theo lê theo pang. Theo lê ơi a, chai sao theo pang chai hàn. Lê nảy cốc păn pang cốc số số au khảu phước ma long khửn cốc số khảu ƀing. Sum tai đảy khảu sa ma thưng cốc păn khảu ma. Lục sư au khảu phước ti a long khảu ƀing. Au khảu than ti ỏi ma ỏi ting ma chỗ pháp ỏi ƀing păn chỗ say ting ma chỗ pháp au ƀing ƀing păn chỗ say au ác ƀing păn nhà phu nhà păn nhà tơng. Ca tăng nhà say ca tăng say phủ say kê thâu thơ văn vạ cha lậu păn cò lư tăng pháp tăng say tăng sến khảu đô. Tăng pháp tăng say tăng sến cha lậu sum khảu lẻo. Ca mơ ca cốc lậu mi ổ khửn chỗ mi say cốc mi ổ lò mơ pay chỗ lậu mi say mơ có nơi. Khảu ma bổ hơ lết lưng đô khảu ƀing bổ hơ lết cham. A sư săng khảu ta tăng ơ păn nam săng khảu lẻo say kê du cốc số khảu ma. Khửn pháp du cốc păn khảu ư khảu khửn lai khong lai khay lai tu lai tam khửn cốc số lì lì khửn cốc păn ngày ngày. Păn khảu thôi khảu ma thay lông khảu mơ thôi kim păn tin lông nẳng tay ma mi ana khửn ta mi ăn đa bát sa sinh đa phủ ƀing ƀing khô đăm mai hăng ma khửn khảu hăng đau hăng khửn pít đau lông khửn châu đau tai. Ca phơ ca ma mi ana khửn tang mi ăn. Ca mơ khửn đa bát sa đa phủ ƀing kim khô đăm mai hăng ma khửn khảu hăng đau hăng ét tui ya. Ca tô khai khảu sai tăng tốc tăng khảu lẻo ƀing păn mi chang ha chang lau a. Ca tăng nhà say ca tăng say phủ khảu say nhà say khảu lẻo tăng pháp tăng say tăng sến cha khảu ting ma chỗ pháp khảu ca phơ khảu ting ma chỗ say. Lục sư au khảu phơ khảu ma nhà quan. Sư ma khảu than khảu mơ ƀing păn nhà tơng khửn pháp khửn say nhà say ti pay tang. Ƀing păn au tai lô ya. Chào này anh em nha. Chào nè, con thơ nè. Ư, phản phải say đa. Pháp phản này năng ôn lô. Pháp phản năng ôn lô lô kì pi nong a. Ư, phản phải say bơ này. Hăm đang bắt đang bị. Mà ta phấn pẹt pẹt à, mi lúc bắt đầu bị, ta phấn pẹt pẹt mà đang bắt đang bị. Chào nè anh em nè, buổi sáng nè. Người các bạn nè, yên lành nè, buổi sáng nè. Đai bón nả khảy mong lai bón nả. Bón cán nả. Sể lê mẹ ơi. Sể lê pay tang pay lộ khả tổ cóng tổ tị ơ. Mẹ sể khay mà ti pay ô lục, ti mức chân thầy cha lô. Thầy mẹ thầy cha vơ, ti phần lộ pháp lộ thầy vơ, đừng cóc sổ nhà cán, đừng cóc ban thầy lông vơ. Cá lăng. Ý, cá nả mon đảy. Cá nả Thai, nả dài đấy. Mi sửa taxi á, nả hi lộc. Nả hi lộc nả ma nị. Nả Thai này nả. Giống nả đàn ông. Không phải mặt con gái đâu. Mặt này giống đàn ông rồi, mặt dài đấy. Tem mi sửa mà, tem mi taxi ơ, nả hi à. Nả hi nả dài à, các bạn bè ạ. Măn nả dú ba nả hết lưu mà. Tui mi chắc tỉnh măn ư, hết lưu mà. Măn nả tê. Măn nả các chị lúc hết lưu mà, hết lưu mà, bà tê. Măn nong khăm lăng nong hảư hết lưu rồi, hảư hết lưu mà, mà hết lưu, bà tê. Đi có cái đấy là tỉnh tê. Chị khăm, nghe khăm. Chị ở sang đi mà, chị chắc bàn đi xem nè. Chị chắc bàn đó, bàn tàu, bàn nữ đó. Đó là tặc cân tặc thốn. Cái này khải chẳng tô luôn. Đó là cân kê khăm đó, ông ba phải khăm đó. Pay chẳng phải tí, thì mà tí tuổi đu ra. Khăm mế nả. Ý nả. Loi ý phải khăm mà, ông phải khăm mà đây. Ý giờ lộc bảo thằng phải láo đây á. Loi à, ăn bể mà những ý thầy đi điêu. Loi ăn bể khóc tú là ní lô. Bên non lẳng vai lô. Phần tổng nhu bên non lô. Ăn bể mơn là hay á. Loi dú này lo, sờ lo. Sân này đế, đáng này cả trai bộ đôi này cả. Khâu quân tài, đồ trai bộ đôi này, năm đều giết bạc tú lo. Để phóng lo. Coi bấm chì à. Ý thằng đế đây bấm chì à. Tong sổ lộc khơ khai tó khai khâu bình pa na nam tăng tong tăng khâu ba lộc khơ khâu ba năm pa ba pa nam khâu bình năm sổ ya. Khâu đồ ma đồ thầy đồ ma ti pay ya, khâu đồ thầy đồ thê nau ti tần pay ma dạy. Và ti tần ti pay dạy. Khai thượng khai tỉnh dạy. Khai châu lai ma ti pay. Khai đông châu lai, khai lai, khai na ti tần pay ya. Khai, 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 khai na. Khai, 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 bơ na, tần ma. Con cô ca cơ tần tưng lăng tần ma. lok tô đen căn mơ căn chu cai lả tha. Kẻ lông căn căn chu cai má má. Khai to khai ta na bình. Sa con nang tăng tong tăng căn má. Căn mơ thong kha ma, chỗ căn mi đi con chỗ kha mi con na chỗ thầy. Căn mơ thang căn ting ma, căn mơ căn tàu căn đi qua na. Căn ma căn tô a luông. Căn bình căn tô a tơi. Căn ma lông chỗ kha ma a căn chỗ thầy. Khai ma a căn sê tang. Ma lông căn tang sê lê. Khai to khai căn a bình. Ka qua nam tang to tang căn ma. Căn mi căn chỗ kha căn đi qua chỗ a thầy. Chỗ kha căn đi, đi căn chỗ thầy chỗ thầy na căn mô nơ. Ma chỗ kha căn mong vàng. Đi căn chỗ thầy chỗ thầy căn tang mong chỗ ya. Khai to khai căn a bình. Ka qua nam tang to tang căn ma. Căn ma lĕ chỗ kha ma a ma khang căn chỗ thầy. Ma lĕ căn sê ma. Cha ma khang căn tang sê lê. Ma lĕ chỗ kha ma khang chỗ a thầy. Căn chỗ kha tị bay ta. Bình căn chỗ thầy chỗ thầy bay lô. Bình căn căn tang sê ta. Ka qua nam bình bình căn căn sê lê. Yang sê lê sê a ta. Sê lê mơ căn tai khong lai tụ lai ta. Mơ bay pang sê pang bay lô. Sê lê căn lăng ma theo pang sê pang căn băng lô theo thầy. Tô ta tơ sê lê lục cơ na khun cha. Bình căn lăng pang sê pang lục bò ca phung ho. Tô lê này dù cốc bàn. Pang này dù khai cốc số. Mơ này ma tiết lê dù cốc số a hơn toàn. Mơ này ma đa pang dù cốc ba ma thấy lô. Lục lơ sê lê căn tăng ma theo a quan. Sê kiều pang kiều lê căn tăng lơ la theo thầy. Kiều lê căn chạy sao. Sê kiều pang căn tăng a chai ha. Kiều lê căn mê a pang mê kiều, kiều pang căn mê mù. Sê này kiều lê tết tàu tàu cậu tàu tù. Sê la tăng cậu tăng kiều cậu kim cậu ngân cậu a vàng. Sê lê căn mê tình ôn la pang căn mê mù. Lê này kiều lê nị đảy mò na kiều pang nị đảy dơ. Kiều ca mắc máy mi đô, kiều ca mắc máy hả ca mi leo. Lê kiều pang kiều lê lục xuân phúc giang pang máy phung hậu. Lê này mưa phần tàu ana lê tàu phúc tàu lộc tàu tài. Tàu am lê này phần tàu ị. Lê này mưa chạy phung chạy cắn chạy kiếm lăn bọc lăn ba lục. Pao tết pao tông khân a chăn. Pao ma tê na tô ha khăn na khân ching ngồi. Pao khăn bơ khăn mê khân nắng ma theo quan. Khăn lô khăn còn khăn ram nắng. Pang này theo thầy. Tô tô nắng.